paljud köögimööblitootjad ja just sellised väga kvaliteetsed ja endast lugupidavad köögimööblitootjad eelistavad kasutada just nimelt blanko segisteid ja valamuid. Miks nad eelistavad blanko segisteid ja valamuid? No sellepärast, et blanko on üks juhtivamaid valamute tootjaid ja ta paneb väga suurt rõhku kvaliteedile ja lisaks sellele mugavusele ja disainile, et kui mugav on perenaisel kasutada valamut köögis. Blanko toodab oma valamutele juurde väga palju lisatarbeid, mis teevad perenaisel seal köögis selle toimetamise väga lihtsaks. Ta saab lõikelaua peal hakkida ja seal samas valamu juures on tal puuviljakaus, kus ta saab panna need hakitud tooted, et seal samas kohe pesta. Samuti võib seda puuviljakaussi kasutada pastatoodete loputamiseks ja nendel on veel palju võimalusi. Ja siis on toredad alusrestid, mida saab kasutada ka kuuma panni asetamiseks lauale. Ja blankol, ütleme valamute juurde, on väga samas toonis segistid valmistatud, eriti silgraniidi puhul. Võttes silgraniit valamu, saame täpselt samas toonis segisti sinna juurde valida. Ehk et siit võib olla ka väike vihje, et kuidas siis ikkagi valida endale sobivat valamut ja komplekteerida sinna juurde ka sobiv segisti, et blanko on sellele juba mõelnud, et iga valamu juurde just kui on kohe ka soovitada õige segisti. On küll. Ja tegelikult algab kõik sellest, kui suur on köök, kuhu on vaja seda valamut. Kui on suurem köök, siis on võimalik valida suuremaid valamuid. Aga kui köögid on väikesed, siis blanko on viimasel ajal leidnud ka väga ilusa silkraniit valamu Elon, mille juurde tal on pandud lisatarbed ja sellega saab teha nagu selle tööpinna palju suuremaks ja mugavamalt kasutada. Ja suuremad valamud, mis nüüd kivipinna alla saab paigaldada, seal on uudseks lahenduseks on tehtud valamu põhja, väike kõrgendus. Ja seal kõrgenduse peal on omaette võimalik panna väikest nõrutuskorvikest, et kui sa tahad näiteks puuvilja seal pesta, siis ta ei puutu üldse valamuga kokku ja ta seisab eraldi pinna peal. Aga samas, kui on vaja suurt tahju plaati pesta, siis on väga hea suur ruum seda teha. Aga segistitest nüüd ikkagi veel rääkides, siis noh, tõesti segisteid on ka nii palju erineva vormiga ja erineva disainiga, et kuidas nüüd nendes orienteeruda? Ja segistid on nüüd ka kindlasti vaja vaadata, et kui meil on näiteks aken kohe valamu taga, siis meil oleks väga mugav, kui meil on segisti, mida me saame ära eemaldada, kui meil on vaja aken tavada rohkem või pesta. Ja blankol on mitmeid võimalusi selliste segistite valikus. Kõige lihtsam on lihtsalt tõsta eest ära ja asetada ta tööpinnale, sest seal all segistil on pikad voolikud, et teda on nii lihtne eemaldada. Samuti on blanko mõelnud selle peale, et köögis on ju vaja prügi sorteerida. Ja valamu mõõtudele vastavalt on võimalik valida prügiselektid. Kas siis on 45-sele kapile, 50-sele või 60-sele. Ja need on väga kergelt siis avatavad ja pärast sulgudes jooksevad ise vaikselt kinni nii nagu teisedki kapjuksed. Kas te oskate välja tuua võib-olla sellisid valamuid, mis on blankol läbi aastate kuidagi eriliselt silma hakkanud ja võib-olla ka kõrgeid auhindu noppinud? Blankol viimasel ajal kõrgeid auhindu on noppinud valamu Attika, on saanud viimase Red Dotti auhinna. Ja siis on olnud varasemast on Axia valamu ja samuti Alaros valamu ja veel palju teisi valamuid. Aga mille poolest nad ikkagi erilised on või miks on nemad just välja valitud ja sellised kõrged disaini? No näiteks Alaros valamu puhul on niimoodi, et ta on silgraniit valamu ja seal on selline tore omadus veel, et lõike laudadega on võimalik täiesti valamu kinni katta ja sinna juurde, kui valida sobiv segisti, mille saab ka lükata täiesti alla valamu sisse. Ja siis ongi pealt lõike laudadega kinni kaetuna, ei ole nagu üldse valamut olemaski ruumis. Sobib kindlasti väga hästi avatud kontoritesse. Või ka avatud köökidesse. Või ka avatud köökidesse, jah. Elutuba köögiga ühendatud, ja. Miks mitte. Aga kas eestlaste seas on ka mõningaid võib-olla blanko selliseid hittooted või midagi, mis eestlastele eriti meeldib? Praegusel ajal on kõige rohkem, mis ikkagi mida ostetakse, on kivitööpinna alla paigaldatavad vanad. Muna kivitööpind ilmselt on ka köögis väga praktiline. Ja siis saab peaaegu kiviga samas toonis valamu. Ja see mõjub väga hästi üldpidine.